Bonsoir et bienvenue dans Réunionnais du Monde, l'émission en partenariat avec Réunionnais du Monde, le site. Et ce soir, nous avons de nouveau rendez-vous avec Audrey. Elle habite tout simplement près de Bordeaux, à Martignas-sur-Jalle, située à 9265 kilomètres de La Réunion. Audrey a vécu une histoire particulière. Elle a quitté La Réunion il y a 3 ans et demi. Elle est militaire aujourd'hui. À la veille de ses 30 ans, elle s'est dit : « Ok, je change tout, je change de taf, je change de coiffure, je deviens une femme forte. » Bonsoir Audrey, quel régal, parce que nou la pas la semèn avèk ou, avèk out frèr osi. Quel régal de retrouv aou avec ce sourire-là. Ça va ? Oui, ça va, et vous ? Ah, moin sa va, inpékab. Astèr i vouvoy amoin, non mais n'importe quoi. Donk Audrey, ou la grandi la montagne, apré ou lété Patata Durand. Kosa ou fé égzaktoman kom métié ? Sé koi ? Mi koné ou lé militèr, mé koi ou fé égzaktoman ? Ben, mi lé militèr à la BA 106, à Mérignac. Mi lé logisticienne, en fait, le transit du matériel vers tous les autres bases de France, mais même en outre-mer, même pour les gens d'OPEX. Et ben, c'est plus le transit de matériel que mi fé. Mi lé cariste, néna in ti pé l'informatique aussi. Voilà. Et le fait de voir aou konmsa, la, dans cette tenue-là, parce que tout ça, évidemment, faut demander l'autorisation. Merci d'ailleurs à ta direction. Le fait de voir aou konmsa, la, quel sentiment ou néna ? Kan ou voi le parcours k'ou la u à La Réunion et depuis ou la ariv en France, koman out vi la shanzé, quel sentiment ou néna ? Ben, mon sentiment au niveau de mon métier, en fait, depuis mes 17 ans, ma toujours voulu. En fait, kan mavé 17 ans, ma inskri amoin à l'armée. Mavé été reçue pour venir à l'armée à mes 18 ans, mais sauf que, ben, après, mavé tonm amoureuse avec le papa de marmay. Ben, ma lash tout, ma préfèr plus la vie familiale que pans mon avenir, que alé travay. Et entre-temps, au fil des années, ma éséy le concours policier, tout ça, mais mi té sa pa au bout. Mi té sa pa au bout de ce que mi té antrepran. C'est vraiment à l'âge de mes 30 ans, ben, kom mi té su la DA 181, mi té diskit avèk dé militèr, ben, néna in mésyé la di amoin, lans aou, alé, va shanj de vi, alé en métropole, sa sera difficile, mé ou va sort aou. Ben, in matin, ma lévé, ma di, ben, mi sava, ma parti voir le CFA, ma di, mi vé angaz amoin. É ben, banna la fé lé papié, la fé lé papié. Rapidement. Rapidement. Et ça a été bouclé en un mois. Aujourd'hui, on a le sentiment, ben, d'avoir réussi dans mon vie, côté professionnel et, ben, côté vie, ah, mi pèrd mé mo. Familial, sentimental, la vie de couple, tout ça, ça fait un joli cocktail. Une belle famille, ou la marié récemment, et ou néna beaucoup, beaucoup d'activités. Alors, si néna fé zèn aou, parske ou di koz, ou pé di anou, nou va di le moun pétèt sort devan, mi koné pa, y a pas de problème. Mon ti garson, li vé... Bah, di ali, vien, fé anou in bizou. Koman i apèl ? Dayan. Dayan, alé, vien, vien fé anou in bizou. I sort lékol, la, Dayan ? Non, isi, sé lé vakans. Ah, c'est les vacances. Isi, sé lé vakans. Salut, Dayan, mais viens, voilà. Donc, on est en entretien, en interview avec maman pour Réunionnais du Monde. Nou fé amoin bizou. Bonnes vacances. En fait, oui, les enfants, zot i konpran kréol, mé zot i parl pa. Ah, d'accord. Bah oui, i fé déza 3 ans et demi zot lé la, donc du coup, bon, au moins, i konpran. É ou la u... Li la pa bonpé parlé osi, mi koné pa poukoi, é pourtan, ma touzour parl réunionnais èk zot, mé sa la été plis parl an fransé, réponn amoin an fransé, mé ziska zordi. D'accord. Et ou la eu l'occasion de faire beaucoup d'activités, notamment le jet de couleur, là, le Holi. Ah, la, t'en as fait, hein. Ah oui, ben ça, c'est ici. C'est tous les ans, banna i organiz un parcours d'obstacles et tout, sur la ville de Pessac. Et ensuite, kan la fini, ben, néna in DJ é i fé lé jeux de couleurs, c'est l'ambiance, c'est festif. Sé la mizik é tout lo moun i anbians ansanm. Bin la, la pi de blan, la pi de noir, la pi de rouz, la, néna ke lé koulèr. Voilà, tout est coloré, c'est la fête, et chaque couleur néna une signification, évidemment. Donc, néna lé sourir, néna lé kopine, lé zami. Et c'est un bon, bon moment. Ah oui, lé formidab, tout lo moun i dans avèk, lé konvivial, lé bon anfan. Ou la vizit in pé osi, ou la parti sur les dunes du Pilat ? Oui, bin, lé dunes du Pilat, bin, moin la amenn lé zanfan osi, lé bien. Sé in zoli péizaz, in koté la mèr, é lot koté, sé in pé l'Amazonie. É sé in kad manifik. Jamais sans ton drapeau. Ah bin, zoué gitar, donk. Bin oui, a la baz, bin, néna in mésyé, li fé linisiasion de gitar, bin, in zour, mi di amoin, poukoi pa aprann a éséy zoué in ti pé, bin, li fé le jeudi, le mardi, dé ti kour de gitar, sur mon temps libre, a la baz, pou sort in pé du kontèks du boulo. Bah, dis donc, c'est top ça. Il y a aussi l'été qui arrive à grands pas d'ailleurs chez zot. Quelles activités zot i fé ? Bin, lété, nou, sé plis, bin, mon mari, li ador la pèsh. É bin, sé plito, nou néna in ti koin sur le lac de la Bruyère, bin, à Bordeaux. É nou la fé anou in ti koin ke pèrsone i koné pa, é bin, nou sa laba, nou amenn nout ti kanoé, bann marmay i amenn tout zot matérièl, é bin, nou pèsh, nou fé kui manzé, parfoi nou fé barbèk èk tout bann zami. É nou pas nout zourné konmsa, apré nou rant la mézon, trankil. Trop gayar, dépaysement total. Le zoo aussi, les activités ousa ou amenn out bann marmay ? Bin, néna le parc Coccinelle, sé parc d'attractions, lé bien pou lé zanfan, néna bonpé, néna Acrobranche isi, sé dé gran parkour, néna trampoline park, néna, bin, apré, néna la plaz, néna la nèj. Livèr, la nèj. É apré, nou pé sort osi de Bordeaux, alé sur, la, sé an vil, sur le quai de Bordeaux. Néna dé zandroi le pli bo de Bordeaux, hein. La, mi néna in ti rob tahitienne, sé in Tahitienne ki la ofèr amoin sèt ti rob-la, tradisionèl, fé min, tahitienne. Bin, sé Halloween. Bin, Halloween, sa shèrsh bonbon avèk lé zanfan, éséy okip anou in ti pé. La, sé a Lourdes. Lané dèrnièr, nou lété a Lourdes pou Pâques, a Paris, la Tour Montparnasse. Sa, sété in androi, l'un dé zandroi, mi trouv, lé trè zoli an Frans, parske moin, touzour, kan mi té La Rényon, mi té gard touzour le film La Tour Montparnasse, la, avèk Eric Ramsay. Zordi, voir amoin dovan le tour, mi fé le foto dovan le tour, é pou moin, sé in santiman de, bin, ke ma fé kékshoz, ma réaliz kékshoz. Mon pli gran rèv, la, sé de fèr in voyaz an Amérik, ke mi pans ke ma réaliz ali disi in an ou dé. Eh ben, ça va se réaliser. Mi jur aou, frison i pas si moin parske mi resan, an fèt. Mi pé pa ésplik aou. An tou ka, i fé anou vréman, vréman plézir parske i mont anou ke lé posib, fo zis se donner les moyens. É voyazé, t'as voyazé. T'as voyazé, t'es allé au Maroc, t'es allé... Voilà, sé o Marok, sé dan in vilaz bèrbèr. Sé in vilaz ansien ke banna i gard la tradision marokin. É lé trè, néna, banna i fé le kakao, i fé le shokola pur. La, nou la fé aktivité quad, shamo, tousa, lé trè ludik. É fo alé, fo pa avoir pèr. Regard, ma ni isi avèk troi zanfan, avèk mon promié, bin, malad, moin tousèl, bin, zordi, regard kosa mi lé devenu. Bin, lé jan la pa d'anfan, lé jan, mèm si na zanfan, koi ke se soi, fo pa avoir pèr. Lans azot é vien isi, néna. Lé difisil san la fami, mé si ou vé réisi dan out vi la, par du prinsip oubien ou sa tousèl. Alé tousèl é ansuit, ou nora domoun dèrièr ou. Mé fo pa éséy vouloir touzour avoir domoun dèrièr ou parske ou an sortira pa, ou kan ou sra tousèl apré. Fo alé tousèl é lans aou, ou galèr in pé, bin, kan ou va réisi apré, bin, sa sera, ou sera fièr de ou mèm. Faut se responsabiliser, ça c'est sûr. Nou la vi aou aprann à faire du chocolat là-bas au Maroc. Nou la vi aou apiy dési la Tour Eiffel. Sentiment de fierté. Et à Biarritz, ouais, à côté de l'Espagne. Ouais, sa sé mon mari, bin, li té sort d'OPEX, li lavé fé amoin in surpriz, li la amenn amoin laba. Laba, sé in kartié tré chic, mé tro bo, tro zoli. Sé konmsi ou lé pi an métropol. Ouais, et puis là, il y a la neige aussi. Oui. Chaque endroit ici lé mazik, néna son ti koté, bin, ki fé sort ke on diré ou san ou voyazé, ou san ou voyazé. Parske landroi lé inik, le péizaz, la vi, tout lé diféran. Mé bon, tousala la lé super, ou la parti, ou la voyazé an Frans, ou la parti Marok, tousa, mé kan ou vien an vakans La Rényon, lé gayar osi, oui. Ah, bin la, zistoman, o moi de juillet, kan ma vni La Rényon, ma dékouv mon il. Ma parti dan shak koin La Rényon, bin, avan, mavé pa se regar-la su La Rényon. Zordi, kan mi lé La Rényon, kan mi san alé La Rényon, shak segonn lé inportan pou moin, bin, parske, bin, avan, mi té voi pa konmsa. Avan, mi té voi pa ke mavé in zoli ti lil konmsa, ke mi lé né laba, ke sa sé mon il. É nou néna in gran richès. Nou té fé pa atansion a sa. É zordi, mi koné kosa nou néna La Rényon. Bin, sé pou sa, zordi, mi vé mèt La Rényon anlèr, parske nou néna in gran richès. Nou néna bonpé de shoz a fèr dékouvrir. É i fo nou lé fièr de sa. É la fami lé touzour la osi. Ouais, la sé la fami, ma bèl fami é ma fami réini. Bin, zistoman, bin, a travèr moin é mon mari, de kiltir diféran, bin, nou form in gran fami isi, nou néna in fami koté plis malgash, in fami isi koté rényoné, mon mari la gagné, é nou la dékouv anou La Rényon, moi de juillet, kan nou la vni La Rényon, nou tout la konèt anou, é la antann, nou la fé tout lil avèk, nou la manzé, nou la boir, é la bien pasé. Mi regrèt pa, mi regrèt pa le shoi ma fé. Ah oui, parce que, voilà, c'est là, mi san aou heureuse et franchement, c'est tout ce qui compte. Merci en tout cas, Audrey, d'avoir passé la semaine avec nous. Fé de gros, gros bisous, mé la sa okip out marmay, parce que là, c'est quand même les vacances. Et on a trois, pas un, pas deux, mais trois. Mé fé de gros, gros bisous. Nou artrouv. Merci à vous, au revoir. Que de jolies histoires, enfin la plupart du temps dans Réunionnais du Monde, et c'est ça qu'on aime. Je vous retrouve avec grand, grand plaisir très, très prochainement. Ciao.